Kedamtang Chiti achiklo niphai 17 arni ajo porphai 9 apor malom Diphu Police Station keparlo Hapjan Longki Tisso arong asor Moses Enghi arta ningkan 28 malom West Karbi Anglong Hamren keparlo Porbot arong asor Lumjong Ingti arta ningkan 45 aphan noprak pen apran armuden. Non akai ke imek pen kachetheklongsi monit chot. Bonta ning arlo ke dan nokso pu asonsi jirpo apok-et, don apok-et aphan ta apran charmutdet hai. Birta kiripdunlong ateng ke apran kedamjoi karlitang Lumjong Ingti alangli ke asomar atum aphan lo kepacharliji pura amethang ahem West Karbi Anglong pen nangbarplotsi Hapjan along an nangkangdap pilo. Labangso ahutsi lapuson akopai kelangno kachetongpon nanglo pusi asopi atum pherangke athengno nangpachinidun. Avelo, neli pai ta avelo, netum apai ke bihek pensi kithi amat netum aphan ne bus si nanglangbom, kacharli aphan netum aphan bihek pen la in thekdun nangji pusi. Netum aphan nangpacharlibom sitame non apor. Netum aphan charli khoros kiri pen dang nangthupibom lake ko-an netum ning dukpik ano. Netum aphan non masi nangkelangpo. Ten, rong binong konat lo nanglitum arong? Netum arong ke best lo, Hamren. Netum apai ke, netum bihek pensi arnam plangdamdetlo. Netum apai avelo pu pen nepo abang netum aphan lo thek nangji pu ajoine kaike kiri nangkachepadukpi pen nangkiri nangkalanpiver abanglo. Lasonsi hem che-otekangpo pen nangkiri nangkalanpiji aphan vangjuilo. Bonta non ke alangphan Moses Enghi apran endetlo. Laso ajok non ke netum aphan ke maduta nangkiri nangkalanpiji abang ke avedet asonsi mandetlo. Lasi ning keme parpi keduk kesung arat aphan kaike kanghonponver Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nang-ingjinso ra nanglangduntha pusi karlitang Lumjong Ingti asopi bangkethom lapen asopo inut atum pen kachiningri padopon. Kachiningri lake itum aphan ke majok ta nangripi abang avelo pusi puriar punon inut ta plang ta ave, lasi itum aphan ison dak ke nangrap nangji pusi chiningrilo. Halapu Moses Enghi asarpi asarbura atum penta apo alangbi along aso kangjong ke aposi phoji pu asar lamthe asonsi non ke chetonglo. Lasi netum tame jinsopiklo, athe alang asomar aphan kepathekji kepareji aphansi nang-ingdatpilo. Bonta neli sopo abang apran enpidetlo. Lasi netum tame un-an pen ke kelangdunji aphan alangtum aphan cherap chetodunpo pusi thanpon. Apo, aso apukuri ke apo kangjong, aso apukuri aso kangjong ke aposi phoji pu. Ahok lo non ke, aso apukuri, aso kechokche apotsi non ke apo atum, api atum, hem isi, puriar isi, kesung nanglo kepho nang. Athema lahai osomar atum kaporhi angselang, apai le kedo ta kadi, osomar jangre abang nangkachongdatsi kevang. Anke ha aphrang pen le nelitum ning kacheso, ning kache-oi pu ta kali. Seta koson pen koson neli sopo abang ke apran endetlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.